En lo más profundo del Océano Pacífico, en las aguas cristalinas de Bahía Solano, se cuenta la leyenda de Polito y la sirena. Polito era un pescador solitario que todas las mañanas salía en su pequeña embarcación en busca de su sustento. Un día, mientras faenaba cerca de los arrecifes, escuchó un canto tan bello y melodioso que no pudo resistirse a acercarse. Fue entonces cuando divisó a la hermosa sirena, con su larga cabellera y su cola reluciente. Encandilado por su belleza, Polito entabló una amistad con la sirena, quien le contó historias de los mares lejanos y de los secretos que guardaban las profundidades del océano. Desde ese día, Polito y la sirena compartieron cada amanecer en la bahía, disfrutando de la paz y la serenidad que solo el mar puede ofrecer. Los lugareños dicen que aún se puede escuchar el canto de la sirena en las noches de luna llena, recordando la dulce melodía que unió a Polito y la sirena en un lazo eterno de amistad y complicidad. Y así, en las tranquilas aguas de Bahía Solano, la leyenda de Polito y la sirena perdura, recordándonos la belleza y magia que habita en lo más profundo del mar.